Te voy a enseñar uno de mis lugares favoritos. Este pueblo mágico aún conserva ese sabor a pueblo mexicano. Su valor no solamente está en sus tradiciones y en su historia, sino además tiene un valor muy importante por su conectividad y, por supuesto, estos colores hermosos de la Laguna de Bacalar. Una de las cosas que hace único a este proyecto es justamente este muelle que te conecta con la Laguna de los Siete Colores y todo este espacio de naturaleza y tranquilidad, desde descansar, leerte un libro, el yoga, practicar cualquier deporte acuático, paddleboard, kayak, un velero o solo contemplar en la noche las estrellas y el silencio. Estas son parte de las amenidades de este proyecto. Lo mejor de todo es que ya las puedes disfrutar, porque en este desarrollo no solamente tenemos unidades de entrega inmediata, sino también tenemos unidades en preventa. Pues ya te enseñé un poquito más de Bacalar. Si quieres vivir o invertir, soy Yadira Witz de Bienes Raíces Quintana Roo y nos vemos pronto.